Маршалла ду массаьрга а. ВорхӀ шо еш елла Стерчий санна, хӀокху ламанца вечаш волчунна хала ца хета кхушхула хьалабан некъ. Со хаал хилчхьана, вай кертара дӀахьаьжча схьагучу Галанчожан лаьмнаша туьйране бора и мохк. ДӀо генахь хеталора и ирс. Сан ойланехь дара, ма майра хаза оьздангаллех буьзна нах бехира бу-кх цигахь олий. БӀаьста баьццарчу бацо хьоьжуш, гурахь дашочу басарш, ткъа тийначу Ӏай схьагучу къоламечу лаьмнашна юккъехь техкош Ӏохку Бабин кӀайн маргӀанаш. Суна кхача лаьара цу исбаьхьчу метте. И ойла хилархьама хилла а яцара сан бераллера кога акха йийларехь. Цу махкара эс хадданза охьаоьхуш дара денна ас муьйлучу гиххица, цу хин юьхь Галанчожан коьртера схьаю. Лаг озийна топ санна, са озийначехь диснера цига кхача лаам хенал хьалха а лелхаш. Сатийсаман хан шина тӀамо яьхьнехь а, неӀ хилла цӀена хӀоттийна зӀара хӀинцачул а 6 шо хьалха схьаеллера суна. Цу дийнахь санна тахана а Дала хьаладалийта тхо хьай олучу юьрта, хӀокхахь хьанал баьхначу нехан сий-ларам бойтуш. ХӀинца вайна схьаго исбаьхьа аре а юьзна ю хьехех, гӀаланех, маьлхкешнех а. ТӀаьхьо билгалдоккхура оцу маса мичахь, муьлхачу хьолехь ю уьш. ХӀинца шуна хьалха дӀагайта билгалйина меттиг Тархех дотӀана хилла чӀож ду. Цхьа ончу дожало Ӏаламат доккху, гоьрда тоьхна шина декъе декъна мостагӀчун дог хила там бу хӀара. Я цхьорой дукъ тӀера хаьдда чубеана окъам бу ца хаьа, я ша иштта Ӏилла язбелла бу ца хаьа, къайле хилла бисна-кх иза, вайца ишар йоцу мотт кхаба. Вай тахана хьай арахь ду. ХӀара хӀинца йоккхазахь хӀара меттиг цхьа шакепара чӀогӀа, гӀазкхийн маттахь аьлча, уникальный меттиг ю-кх хӀара. ХӀара хӀокхунах билгалдерг ала хуур дац, делахь мохк бегийча хилла, я и догӀа тӀера чу бохуш боьхха. Ну, цхьана заманчохь цхьа тӀулг хилла, и билгало ю-кх кхузахь, хӀинца кхин структура ю, цуьнга хьаьжча гуш ду-кх и. Ну, хӀара тахана цхьа леррина хьо ягӀоьрташ декъалур йоцуш, чӀогӀа шакепара цхьа туьйранахь санна меттиг ю. ХӀара меттиг хӀинца я Европехь, я кхечахь яларе, даже куьйга яа йой, хӀара санна меттиг тӀе туристаш кхуьйлуш. ХӀара тахана хӀинца цхьа наггахь болчу нахана хууш дац кхузахь дерг. Вай хьай чохь ду, эс дехьа хьай олуш юрт лаьттина меттиг ю, хӀара хьай аре ю, эс дехьа Ялтанчий ю, ахчийн корта, и тӀехьа дӀадоьдуш цхьорой дукъ ду. ТӀаккха хьагарехьа, хӀара тӀулгаш цхьана заманчохь ас тӀехьа, ас дӀадоьдуш, ас дукъ тӀера чу эгӀанчух тера дукха хьехьалге тӀера, ас Гуьржу Руслан тӀера. ТӀаккха чу маца даьхкинехь, муха даьхкинехь, нийсса чӀогӀа белла-кх хӀара. ХӀинца хӀара иштта 30 метр, 40 метр герга еха йолуш, туннель эр ду-кх вай, цхьа коридор санна меттиг ю-кх хӀара. Лекха а хир ю-кх хӀара иштта цхьа 20 метр, 25 метр, 30 метр. ХӀара боцург а лакхара чу эгначу чхьераша чӀожан сенийн чохь тӀулгийн кегаре хӀоттийна. Ламанан оганаш хьийзош, чӀуг етташ, халла бен ца къостийта Ӏин чуьра тача. Рейс, хӀинца хьажалахь, хӀинца меттигахь чӀогӀа хаза, хьехаш йолу чӀогӀа хаза меттиг ю. ЧӀогӀа хаза меттиг ю хӀара. Кхузара девлчий, цхьа 200 метр дехьа ламанца лацийла чухчарна тӀе дӀадахара тхо. Когаш бухь гӀов лацийла кхоьрург цхьаъ ду, шех бала ца бар. Бухь Ӏин чохь лацабелла буто шагича уггаре а хьалха дагадогӀург хийцавелла чу ца вахар. Ша йохале бутт хьалха цӀийза йолало олуш ду-кх вордан чӀуг. ХӀара тхайниг тахана йоьвна дицахь, боьхна болх хир. Вайн Ӏаламан Ӏаламате дерг шуна гина хила там бу, амма суна а дуьххьара гуш ду и тайпа локхаллица хьала гӀорийна хи. Цунна бухь долчу адамаша къостийта и мел онда а, нуьцкъала а гуш ду. ХӀинца вай тӀедаьхкина долу хӀара чухчара, хӀара хьайхина цхьа корта бу. ХӀара хьадалар кхузахь дац, кхин жима лакхахь ас цхьорой дукъ тӀехь ду, хьайхе агӀор, вай долчу агӀор. Цигара ахь долой, йо хьехачу а доьзий, кху меттигехь хӀинца вай ма-гарра, ас букъ тӀехь 45 метр бохуш вара со, и кхин лекха хила там болуш ю, хӀинца дӀо вай накъост юххе бохуш. Цунах дустар а хилла, гуш ду и ма-дарра. 45, 50 метр локхара йолуш чухчара ю хӀара. Шайра хьаьхха чӀогӀа исбаьхьа. Цхьа 40 метр, 50 метр кӀоргалла а йолуш, 60 метр, 90 метр локхалла а йолуш хьаьгӀа ю. Эзар шарашкахь йо хино а йоьхуш яьккхина хи хир ю-кх хӀара. ТӀаккха хӀара хьайхи хӀинца меттигахь хӀара цхьа корта бу кхин кху чухула а долуш, цхьа 500-600 метр дехьа шолгӀа дакъа ду кхин, шолгӀа корта. Цхьа 3 километр лахахь хӀара ши хи вовшахкхетий, цхьа хи а хилий, а доьдура. Дукха гена далий, ГӀалгӀай махкара догӀуш долу Фортанг олуш долу хи а кхета кху тӀе. И догӀу лахахь Мужах йолчохь Маьржара догӀуш долу Маьржа хи а кхета. ТӀаккха йо хих кхуза Ӏийначу наха карти тӀехь Хьайхи аьлла билгалдаьккхина ду, хӀара кхузахь лахахь Марта а олу кхунах, Фортанга а олу кхунах. Ткъа иштта тайп-тайпана цӀераш ю. ЦӀе муьлхха а яккхахь, и дӀо ахьа а доьдуш, соьлжа а кхетий, юкъа вайна хууш ма-хиллара хӀорда дӀакхийсар ду кхара. ТӀаккха хи, хӀара меттиг ша кепара, ша цхьа туьйранахь санна хозалла а йолуш, чӀогӀа хаза меттиг ю кхуьш. Аьхкен заманчохь цхьа ша кепара сурт ду кхузахь, хин тӀе дӀога 60 метр, 90 метр хьо генахь лаьцна, аса тӀера хьадеш долу хин дарцаш хьоьга видео а ца йоккхуьйтуш камера еш еш. Хенан хӀоттам эмгаралла лело буьйлуьйту тхоьца. Маматаран манаш тӀеязъелча, ха дарца хьаьвзина ирмехе детташ санна чорда ло доладели. БӀаьрг белла меттиг ца буьтуш. КхидӀа а талламаш бан сатуьйсийла а яцара. Могуш-маьрша кху Ӏин чуьра аравалавелча а Делан къинхетам болуш. Шело хӀун хаьа оха толлург хӀун ду. ХӀара санна дерг тӀеӀоттаелча хаало адамна ша мел гӀорасиз ду Ӏаламан хийцамна хьалха. Де делкъаьнга лестина, юучунна а, ламазна а рагӀу кӀело хуьлийла дацара кхузахь. Тхайн долчу хьерашца цхьа тема дина, цӀенехьа некъ баьстий оха. Цу юкъе мелла а яллехь хан ели, хенан хӀоттам дӀа ца нислуш, лайш даккхий кхуьйш. ВогӀучий бен чот яц олуш ду. Тхо юха а тхайн юьхьар лаьцна некъ кхин мала ца болуьйтуш, хьалдаха. ХӀинца оха тӀекхача билгалйина меттиг Хьай-Юьрта лаьттина аре ю. БӀаьвнан комплекс а, маьлхан кешнаш, иштта кхин дӀа а тхайн денна юкъе кадерриг тӀедаккха ойланехь ду. Иштта ниятехь ду хенан хӀоттам хийца ца лахь гӀозанче кхача. Оха туп тоьхна меттиг Хьай ю. Некъа йистехь машенаш йитина гӀаш тӀедаха деза. Ло ма-хетта, дешна ца даьлла. Цхьайолчу меттехь метр сов ду. Ширачу тептарш тӀехь 90-гӀа шо тӀекхачале кхузарчу Март-хин юххехула 50 гӀала а, бӀов хилла ю аьлла яздина ду. Дукха ерш таханлерчу дене ца евлла. Эги чӀожахь 22, 10 Хьайхь, Даьттахахь 5, Аштахь 11. Цхьадолу терахьаш гал хила мега. Кхузахь шиъ комплекс ю. Цхьаъ йоккха мелла а нийса меттехь йина ю, шолгӀаниг до торгӀа тӀехь йина ю. ТӀаккха кхуза Ӏийна болу нах хӀинца мэрия фамили а лелош иштта нах хилла кхузахь, но церан йиши бераш хилла цхьана муьрехь. Уьш хӀинца тахана гӀараяьлла яьржина и генетический анализ, ДНК анализ олуш болу болх бу беш, и цара дӀаелча церан 200-300 шо кхин хан йоцуш мержош санна гергарло гайтина. ХӀинца шаьш мержар хьадаьхкина мержой ду олу цара. ТӀаккха хӀинца вай хӀума муха хилла хьуна аьлча, иштта цхьана меттехь Ӏа а Ӏийна, цигара иштта нах алсам болу, и нах дӀабоьлхуш цара топонимический привязки ду-кх, и названеш дӀахьош хилла, цхьацца долу хӀинца и меттиг тера йогӀуш хилча цигахьа, шаьш Ӏийначохь санна и гӀала, бӀов, мелхаш иштта деш хилла хӀинца. Эс дехьа чохь лаьтташ, мелхаш ду вайн, цхьаъ и дӀо лакха тӀехьа ду кхин цхьаъ, шиъ мелхаш ду кхузахь, шиъ бӀов ю, вуьш бархӀ гӀалин херцарш ю кхузахь ерш. ТӀаккха хӀинца йоккхера хьал муха ду хьуна аьлча, шаьш цигара хьабохуш хилла, шен цигахь ма-хиллара и архитектура яц, и хьайиъна кхара хӀинца, хьайиъна боху ду, цигахь санна гӀаланаш, бӀаьвнаш йина кхара. Эс дехьа лахчохьа, эс торгӀа тӀехь йина и комплекс ю. Мержахь, Дакабух олуш йолчу меттехь, ялх гӀала ю-кх пенах йолуш, кӀай гӀаланаш а олуш. Иштта цу кеппара царах тера йохуш, иштта цигахь санна, цигахь ма-хиллара. И дӀо цхьа гӀеранаш лела заман чохь, мостагӀа тӀевогӀу заман чохь, шайн аттам, шайн алсам, аьтту алсам баккха, тӀевогӀуш, мостагӀчун аьтту бохабан иштта еш хилла-кх иштта торгӀа санна. Къаьстина кху ГаланчӀожа кӀоштахьа дукха ю оцу кепара меттигаш. ХӀинца дехьа Орган чӀожахь, иштта кхин а дехьа, иштта цхьацца шишша йина, иштта хӀинца Нихлахь егги, ЧӀинхахь егги, Ушкалахь, иштта цхьацца шишша йина гӀаланаш, бӀаьвнаш ю цигахь, а кхузахь целый комплекс ю вай торгӀаш тӀехь йина. ХӀинца кхуза хьа а баьхкина шаьш аххойш, мержахь ма-хиллара иштта и наскальный комплекс йина цара, ткъа мелла шена Ӏе а ваха, аьтташахьа аьлла, нийсачахь хӀара меттиг йина кхара. Хьай боху дош оьрсийн маттера схьагочдича, север бохург ду. Хаддаза хьийзачу мехаш юьхь ягош бахьана долуш и делахь а, цхьайолчу меттехь тӀера неӀ доккхур долуш санна хеталуш хьийза уьш кху чӀожехь. Ша лаьцнарг кхин хьа а ца оьшу, эсале хӀолламаш го баьккхина гуш бу. Готтара ширачех дерг цӀула динера Ӏибадат ден хӀолламех бисина цхьа пен байра тхуна. Хиларал совнах горга торхан тӀе хьалайоьттина хилла иза. ХӀара ас торха тӀехь ерг селинг хилла. ТӀаккха хӀинца ГаланчӀожахьа БургӀаланаш олуш цхьа меттиг ю, цхьа ши гӀала лаьттина меттиг. Цу уллехьа шиъ каш ду. Иштта басах, иштта полуподземный ала мегар долуш. Иштта горга доьттина ду и ши каш. Дуьххьара суна иштта горга доьттина кешнаш цигахь гина. ХӀинца хӀара селинга иштта горга хилла ю-кх. Ас торха тӀехь йина и, иштта горга хилла ю-кх. Маьлхкешнаш вайна хууш ма-хиллара, квадратный долуш, бӀаьвнах тера долуш, иштта лекхо, тӀехь тхойнаш долуш, ступенчатая пирамидальная кровляш йолуш, иштта ду маьлхкешнаш. ХӀара селинг хилла. Иштта цу заман чохь Далла Ӏамал еш меттиг хилла кхин херара. Села олуш хилла бах цу заман чохь иштта, тӀаккха цунна и Ӏамал еш меттиг хилла кхин. Тхо запись еш хьийзачу юкъана тхуна тӀе кхаъ бохьу, дехьа лакха хьех карийна олий, чохь адаман даьӀахкаш йолуш. Дукха сиха тӀедахана хьаьвсича, иза ширачу заман маьлхкаш хилла. Масех адаман даьӀахкан чалха йолуш. Туьтта даьӀахк цхьаъ бен яц, иза а ю ницкъ барца йохийна. Вай цхьаьна догӀуш хенахь шолгӀа веана вара со кхуза. Ваца деза. Болх беш хьан тӀе ма вогӀури. Ну, делахь кхуза хӀара гина яцара суна кхуза, хӀара карийна яцара. ХӀара иштта Г-образно боьттина пен болуш, тӀогӀал йоху тӀулг болахь дина, маьлхкаш ду чохь. Туьта, куьйга а, кога а даьӀахкаш йолуш, алсамо даьӀахкаш йолуш. Туьта цхьаъ бен яц, вуьш даьӀахкаш алсамо ю. Кхузахь рестара юкъа а, иза и долу-кх шиъ каш дара, хӀара маьлхаши каш. ТӀаккха хӀара хьалха шозза-кхузза даьхча тхуна гина яцара, кху тӀе даьхкина хила дацара. ХӀара хӀинца кхозлагӀа каш ду кхузахь, маьлхкаш олучарах. ТӀаккха хӀокху кепара меттигаш хӀорш мел широ йолчух тера ду. ХӀинца догӀуш вай туьта коьрта даьӀахк эр ду-кх вай. Аьтту агӀор височный цигахь иштта цхьа хӀума тегӀана, даьккхина Ӏуьрг долуш. Хьан гарехь иштта цу заман чохь цхьа дойна юкъехь, я цхьана тӀема юкъехь иштта валар нисделлачух тера ду-кх цуьнан. Аьтту агӀор коьрта даьӀахк даьккхина Ӏуьрг ду-кх цуьнан. Иштта ду-кх. Доттарх хӀинца иштта хьан болу и пенний 4-5 метр хир болуш, иштта хӀара 2-3 метр хиллал хӀара уггар хӀара са. ХӀара тӀулг боьттина ю, шира ю-кх и, шира ю-кх. ТӀогӀал тӀебоьжча, тӀебоьжча бац яра, дера тӀулг Ӏуьллуш болуш, цу болахь йина ю-кх и. Хьан гарехь жиммо хьех хиллачух тера ду цигахь, и доработать йина иштта кху болахь маьлхкаш дина-кх. Цу хьехана гена доцуш исбаьхьа доьттина маьлхкаш ду, кху агӀор хьа хуьлучаьрга хьаьжча баш лекха а дац иза, кхо гӀат бен. Кхузарчу и тайпа кешнийн массеран а цхьа башхалла ю доттар а, тхов а, гӀордаза тӀогӀал хьийкхийна санна, чорда аьгна тӀулгаш а, тӀогӀал хьийкхийна кирборшам а. Шайн карарчу херашка хьаьжжина мадарш лелийна-кх цара. ХӀара маьлхкаша, хӀинца аса догӀахь ма-аллара, йогӀу малхбуза, Нохчийчоьнан малхбуза яхь долу хӀара маьлхкешнаш шайдашца типично эр ду-кх вай дукха хьолехь. Цу кепара. ХӀинца и догӀу ГаланчӀожахь, Эккхахь, Мержахь, ЦӀечу Аьхкахь, кхузахь, иштта хӀокху кепара ду-кх хӀара кешнаш хӀинца. Чохь, гӀазкхийн маттахь аьлча, ярусаш хуьлурш. ХӀинца и догӀу МӀайстахь, Маьлхистехь ду маьлхкешнаш. Иштта тӀогӀал дина наземного типа. ХӀара, йоккхера башхалла ю, башхалла хӀун ю хьуна аьлча, цигахь экъа йолуш тӀулг алсам хиларе терра, и иштта пенаш юккъера, иштта экъанаш ара а йолуш, паднаш санна, иштта Г-образно, и уступаш йитина, и декъий цу тӀе дохкуш хилла. Кхузахь хӀинца догӀу аса Мержа хи царний долу цхьа диъ каш дара-кх вай тӀедахана. Цигахь дисина ду и анаш. Кху чохь аса пенах Ӏуьргаш ду, цу чу дечигаш юхкий иштта хьайсхьай. Цу тӀе и я поп ялахь, я къашто ялахь, царах дан а дой, дагӀа а дой, анаш дохкуш хилла. Цу анаш тӀе декъий дохкуш хилла. ХӀинца иштта дехьаш чу волуш, декъий чу дохуш цхьа лаз ю цигахь, хӀара шолгӀа кор ду. ХӀинца йоккха дехьа Мержахь долу кешнаш тӀехь санна кхузахь иштта арадолу тӀулгаш ду, Ӏуьргаш долуш юккъехь. Уьш факел эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь хӀинца. Уьш юхкуш хилла. И догӀу хьалха заман чохь, цхьа дин доцучу хан эр ду-кх вай цунах, иштта заманаш йолчу хенахь, цара хӀинца иза беллачарна юккъера иштта мир мёртвых дӀавоьдуш, иштта царна серло, некъ гайта юхкуш хилла аьлла, иштта шайн цхьа поверьеш хилла-кх церан цу хенахь. ХӀинца эс дехьа неӀар тӀогӀала а йолу, иштта факел луш хилла. ТӀаккха хӀинца кхузахь шиъ бен яц йоккхинера кор. Дехьа ЦӀечу Аьхкахь, Мержахь, массанхьа цигахь кхоккха кор долуш ю уьш. Лекха а ю мелла а, хӀинца хӀара баш лекха а яц. ХӀара мел чӀогӀа иштта 4-5 метр хир ю, локхалла, тхойна бух хьалакхочуш. Мержахь цигахь еш 10 метр, 12 метр лекханаш ю цигахь. ХӀара кхузара тӀулг бу, гойхьанера ша хӀинца яра тӀулге хьаьжжина хуьлуш ма хиллий и хӀума. ХӀинца цхьайолчохь гӀала йоттар, бӀов йоттар, чӀогӀа идеально шера, куьцехь хуьлуш хилла. ХӀинца кхузахь хӀара тӀулг а мелла иштта цхьа ша кепара бу, цхьа дукха хьолехь булыжник санна тӀулг бу хӀара. ТӀаккха цундела и мелла иштта цхьа белхаш грубо нисделла кхузахь. Лам иштта мохк бегийча, цхьацца бахьанашца и лакхара тӀулг чу бохуш, тӀаккха иштта использовать деш хилла хир ду-кх цара кхузахь. Привозной бац цхьа, цхьанхьа хьакхайкхина бац. Кху меттигна гена доцуш хӀоллам хилла долуш, чуртах бӀаьрг кхийтий тхан. Ша цхьалха ду иза, я хӀуманна билгало хилла лаьтта а ца хаьа, я адамна доьгӀна ду, я цу заманна Ӏибадат даран бахьана а. Цу агӀонна охьа волчун бен ястор йоцуш къайле ю иза. ХӀара хьай малхбузе агӀор лаьтташ болу белшаш йолу тӀулг бу-кх, 2 метр мел, кӀезиг а 2 метр локхалла а ю-кх хӀинца. Иштта 50 метр шоралла а ю. ХӀинца дехьа дуккха а ду хӀара тӀулгаш, хӀокху кепара тӀулгаш, белшаш йолу тӀулг олу вай кхара къонах. ТӀаккха хӀинца цхьайолчу меттехьа, и тӀулг дика экъанаш дика йолчохьа, тӀаьхьа мел а хьалха цу заманчохь лелла долу и йозанаш ду, кху тӀехь хӀумма а дац, хӀунда аьлча хӀара тӀехьа агӀор дика шера бу хӀара, йокъа агӀор мел а са ситна бу хӀара, тӀаккха. Цхьаболу тӀулг йоза атта язлуш, ца язлуш хилла, хьалха хилла, хӀинца а бу и. ХӀинца-м атта язлур дара, хӀинца мел а и гӀирсаш алсам гӀолехь а ма бай. ТӀаккха цу хенахь, цу заманчохь хилла гӀирс царний язлуш, ца язлуш хилла-кх и. ТӀаккха хӀинца кху чохь языческий Ӏеса динехь хилла долу, иштта и период вай хьаэцча, и дӀогара и мел кхо каший, хӀара чуртий, хӀара диъ хӀума ду-кх цу период царна доьзна. Кхузара девлча йистехула дехьа дӀадахара тхо йоккха гӀалин комплексна улле. Цуьнан исбаьхьа йоттар а, латтар а гӀадвахуьйтуш ду. ХӀара санна долчо вайна хаам бо аттачу хьолехь ца баьхнийла кхузара бахархой. ЧӀожа лардарал совнах, я хин улло йоцуш, я лаьттан токхалла йоцуш берриге а тӀулг, тарх, лам хилла дӀаяьлла ю хӀара аре. ГӀаролхой бен Ӏойла а доцуш. ХӀинца иза букъ тӀехь хьагуш ерг йоккха хьай чохь йолу и шолгӀа комплекс ю, тархаш таӀийна комплекс ю и. Цхьа пенний, ши пен буш, кхо пен буш, уггар дукха, иштта тархаш таӀийна гӀаланаш ю-кх уьш. И дӀогара маьржара, хӀинца Галанчожский районехь вай хьалха элира, дуккха а ю оцу кепара меттигаш, Миндар-Юххехь хилла, Галанчожехь, Эккхахь хилла, Итаркхалахь, Нашхачохь хилла, МацӀарахь шинхьа, Маьржахь ю, хӀинца кхузахь ю, дӀавохваханчохь ю-кх хӀинца чӀогӀа ша кепара. Оцу вай нохчийн архитектура юкъехь а, хьалхалера шира архитектура юкъехь а ша кепара метта дӀалоцуш ю-кх и. Лаьттахь нийсачу меттехь гӀала а, бӀов а хала далахь, хӀокху хӀорш яре хьаьжча, кхин башха хала дац и. ХӀорш яра цхьа верх совершенства эр ду-кх вай оцу говзалле. Оцу кепара вуно чӀогӀа хала. Ну, яра, тӀаккха куьцанний, сонталлий еш ца хилла уьш, шайн маршо Ӏалашъялархьама, ларбалархьама. МостагӀа тӀе вогӀучу заманчохь хьала а балийша, цхьа дуьхьало а еш, цхьа мур баккха шайн, цхьа хене бовла. Иштта еш хилла-кх цара уьш. Къахьегамий, шорта харжий йолуш хӀума хилла и, делахь а, ца йиш ца бовлуш йина ю-кх уьш. Цхьа денна юкъана дерриге а лаца гӀерташ къа алсам хьоьгу. Кхин со цуьнга хьа а доцуш, гӀузунчийн дехьа дӀадахара тхо. Ойла шина даггахь яра, ло дешна некъаш аьрра хиларо хьема бер-кх вайн бохуш. Делахь, дӀагӀоьртина ешна ворта тӀеяьлла а олуш ду, тхайн мара дӀагӀортталц дӀа а дахана, некъаца машенаш йитина, гӀаш тӀедахара тхо юьрта лаьттинче. Вай хӀинца гӀожан кхаьчча, хьайх болх бина сехадевлла гӀознахь ду вай. ГӀознахь Ӏийнарш аьккхий тайпана нах бу. ХӀинца иштта и дӀабоьдуш болу лам, и дӀониг барзант бу, и 2 километр, ах километр сов лакхалла а йолуш. Цу дехьа, нийсса дехьа чохь ткъуьйстий, гӀовгий, хьегний бохуш, аьккхий ярташ ю. ТӀаккха центральный аьккхий эр ду-кх вай, аьккхий доккхагӀа долу дакъа цу дехьа ду. Кхузахь иштта цхьа кӀотар хилла церан. ТӀаккха хӀинца йоккха Ӏин чохь, йоккха чӀож чохь, и дӀогара иштта дӀа цхьа 300-400 метр хиллал, цӀенош лаьттина, херцарш ю кхузахь, саьккалш лаьттина. Кхин гӀалий, бӀовий ца карийра суна кхузахь церан лард. Саьккалш иштта цхьа, хӀу вара, божал хӀума иштта церан пенаш иштта дуккха херцарш ю. ТӀаккха меттигаш ша вайна ма-гарра хӀинца чӀогӀа исбаьхьа хаза ю. Дехьа вай белхаш бина, цигара меттигаш гайта а гайтина, вай нийсса дехьа Оьрзан-Кхаьлла, Итар-Кхаьлла, Мозархий, ГӀовгий, Ткъуьйстий. Иштта нийсса дехьа ваьлча, и до и некъ иштта дӀа а бигина, и до Ердичу олуш долу и дукъ хадийна, дехьа баьккхина бу и некъ. Нийсса дехьа ваьлча, иштта аьрру агӀор, иштта цхьа километр хилла, иза дукъ царна хьо буххалан дӀавахча, Хьехалги олуш юрт ю, иза аьккхий Ӏийна юрт ю. Боккха мохк бу, хӀинца жимма хьо дехьа ваьлча, иштта цхьа жимма маьӀиг хьалаваьлча, аьккхий махка дехьа волу, тӀаккха ГӀишихи Ӏин царна кей мохк бу, хӀинца вай дерг а тахана хӀара аьккхий ю-кх. Иштта дӀа а ваьлча, хи царна хьо, иштта 5-6 километр ахьа вахча, хӀара гӀозанна Маьржахих кхета лахахь. ТӀаккха хӀара Ӏинна, хӀинца и дӀогахь ши Ӏин гӀош кхета, и цхьа Ӏинна ГӀозан чу олуш, и Ӏин шен цӀе а йолуш, хӀара и дӀога дакъа буху йолуш, иштта буху арадолуш. Юрт чудуьссийла лайно дихки, делахь дог ца дуьллу оха кеста цунна а тӀекхача аьтту хир аьлла. Хенан хӀоттам бӀаьстенга листаш бу вай. Лакхара чу хьаьжчий, мокхачу латтах, якъаеллачу бецех дӀа а тарделла, хено мурдаьхна тӀулгаш халла бен ца къаьста схьа. Цаьрга ма-дарра хилла сурт дийцийта вай ницкъ ца кхочу. Амма тешна Ӏар латто шашах шен кийрара хьалатуьтту артефакташа а, археологийн хӀолламаша а цӀена долчунна тӀе вай дуьгур ду аьлла. ГӀозунча боху дешан маьӀна даккха вай доьлчий, шен рогӀехь белхан декхар кхочушдийриг ву иза. Нохчийн меттан шира дошам тӀехь дукха цӀераш ястало кхузарчу яртийн. ТӀаьххьара а тхайн кхерш лелар дерзош, Жоьлинче кхечира тхо. Жоьла шен заманчохь уьстагӀий Ӏараш де меттиг ю. Бакъдерг аьлча, кху тӀе схьакхаьчча бен некъ аттачех бац. И онда тӀулгаш цхьана гӀирсанца схьакхехна хир бу-кх цара, кху ламан басехула. ХӀара ГӀозанча олуш иштта тера Ӏин дора, эцу чохь хьадаьлла ахь долуш хи ду, йо меттигахьа. ХӀокху хьехачохь иштта дуьхьалара пен баьттина, жела хилла йина, шен дегӀ леладеш Ӏаш. ТӀаккха хӀокху кепара меттигаш дуккха а ю кхузахь. Кху эккхахьа, къаьстина ду-кх кхуьрш. ХӀара иштта дуьхьал тӀулг баьттина чӀогӀа иштта тера цхьаъ ю, аса дукъал дегӀачохь ю юрт, юрт лаьттина меттиг. ТӀаккха кхин жо басах иштта хьо жима дӀавахча, кхуьш а воьду цига дӀа. Эс тӀохула лаьна тӀевеш, некъа тача а ю цига. Эс жима дегӀа ваьлча, иштта тӀе хьалаваьлла, чу вас веш хьал ду цигахь. Чу ваьлча иштта басах дӀа, ялх-ворхӀ хьех цхьаьний дӀа. Иштта шай йоккха ламанца долу хьелаш хала хиларе терра, латтанаш къе хиларе терра, меттиг йолчуьнга дӀа а боьлхий, жима куьг тоьхча шайна цунах, чохь а дегӀана лаьттина меттиг хин йолу, жела а ваьлла цу меттигах. Иштта йоккха ламанца царна дӀатарлуш хилла-кх, дӀатарбелла хилла-кх и нах. Шайн рицкъа а оьцуш, иштта йоккха ламанца баьхкина бу-кх уьш, дегӀана а леладеш, иштта дӀаса а буьйлуш, хӀара желаш а еш, и цӀенош, гӀаланаш а еш, иштта къахьегна-кх, хала баьхкина-кх. Таханлера де дерза дуьйли, Дала цхьа беркате кадалийта тхан кхин а алсам ламан меттиг шуна дӀайовзийтарехь. Вайна юкъахь дукха бу цига кхача, цигахь лела аьтту боцуш, цхьацца бахьанаш эгна цу юкъе. Дала мукъалахь, вайн могушалла мел ю видеоархив охьайилла Ӏалашонехь ду. Мел яц ду ца хаьа вай хьоьгург а. Кхуза дахка а, хӀара меттигаш ган а аьтту бехкина лелла долчу вайгахь сутаралла кхиъна-кх. Цхьа де мукъане а ца долуьйтуш къомаца дерг, историца дерг сихонца дӀаяздар. Хьоме доттагӀий, цу тӀехь вай дерзадо кхузара хьал. ТӀейогӀучу ханна лега сема Ӏе, къоман дерриг довза а, карладаккха а.